E bídiyo especially uitaralla, zetará néki Bormár nangará moddó foorái félaiyé ar Bormát zai nofaijjúm bóli hoó, hítaralla bóli. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aijja hás gorí e bídiyo bicí dil mon cúñço goríyeré bana zadde, siríf uitaralla, zetará néki añára Bormát zai nofaijjúm, añára Bormát nozaiyúm hénko hítaralla bóli. Yían monot laikkó, tuñí kiyólla yá dóri hár manódde, tuñí honódin zibbator mazé lami nóosó, tuñí zibbator mazé nolamiyaré Bormát zai nofaijjúm. Yían keéngorí buzí faijjó, moré faillé comment boxor mazé yíangan hámaka juab di zaiba. Tuñí honó ottór mazé Bormálla ekkán has nógoró, tuñí keéngorí buzó Bormát zai nofaribá dé hénnan? Tuñí continue has gorát táko, zuicce Bormát zaito mone hoódde ói tákile. Ehón kempór mazé kissú báiyain, kissú murubbi ókkol endilla boiyé dé héçe dahá zade, hotá hoóar mazé fúna zade, hóde añára Bormát zai nofaijjúm, añára Bormár mazé keéngorí zaiyúm. Yían kiyólla tuáñttú mukóttu bairó, tuñí honó ottór mazé koumolla has goijjó né, Bormát zaibolla has goijjó né, tuáñttú Bormár nam uddúa foorá giyé goi, tuñí kiyólla arekzonoré dhóka doódde? Tuñí arekzonoré dhóka nodiyaré tuáñrgín tuñí meénnot goró. Ar zudi tuñí meénnot gorí nofaródde tákile tuñí cúp goríyaré boi táko, arekzonoré bairas kolai noiddo. Endilla kiyólla goró tuñí? Aññí Bormát zai nofaijjúm hóde hotá yían kiyólla tuáñttú uçí aiyé? Kiyólla uçí aiyé dé comment boxor mazé hámaka zanai diba, mottú yó zanibólla kúbi aca asé. Aró oinno oinno báiyaindóttu yó zanibólla aca asé. Tobe mui yían honó ottór mazé nobáfom dé, añára Bormát zai nofaijjúm hóde yían zibonor mazé nobáfom. Kiyólla mui héçe óiyon dé, mui héçe morim dé, héndilla ekkán dilor mazé erada goijjóm dé hétalla. Ehón kempór mazé saiyó na, hóde añára Bormát zai nofaijjúm, añára ki gorí dé, ecé mecé hodún hoó, kiyólla niyole dé mukóttu innin? Tuñí Bormálla honó ottór mazé has nógoró, tuñí hétalla nobuzódde Bormát zai faijjúm dé hénnan. Tuáñttú siríf yían ói giyé goi dé, kempór mazé aiyaré, añára tó eçé kúci así, añára tó eçé cánti así. Tuáñrgín tuñí cánti buzódde, kintu yían cánti noó, tuñí ekká gorí báfi soó. Yíanoré cánti nohoói aññí, tuñí keéngorí buzó yían cánti bóli? Añáttu onorár hotá fúni, onorár sinta báfna dekíyaré, añáttu nizottú áñcani aiyé, onorár kaháni hín dekíyaré. Siríf ham goró Bormát zaibolla. Tuáñr negative ziín néki báfana asé, báfana hín niyalai félo monottú, ar uggúa báiyattú tákile yó híbaré motivate goríyaré buzó, siríf Bormár nam mán loiyaré. Ki óiye dé, fura community kiyólla essuluk óiyaré añára has gorí nofarir? Añára zudi essuluk óiyaré has goijjé dé ói tákile hámaka añára Bormár mazé eddin no eddin hámaka zai fariyúm. Aññí yían acá nogorí, añára hoóñtte zai faijjúm dé hénnan. Siríf aññí yían acá gorí dé, aññí hámaka Bormát zaiyúm dé hénnan, nizor right loiyaré, nizor justice loiyaré, nizor wotón decór mazé. Tuñíyo zudi aziya aññí hoóidde héndilla báiffo dé ói tákile, incálla fura community yó céñc óibo, ar añára hámaka nizor right loiyaré Bormár mazé zai fariyúm. Siríf kucíc goró Bormát zaibolla. Tuáñr ziín néki negative sinta asé, híin ekká gorí remove gorí félo. Aziyar hotágan eddúr, zetaráttu néki Bormát zaibolla acá asé, video hámaka share goró, aró dassé endikka video, e topicor video, fañssúa, sóuwa, doccúa foijjonto video uçít fare. Tuñí e video gín zudi lob faito mone hoó, aró follow gorí di rakó, siríf báfo keéngorí Bormát zaiyum dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.